Rongkhang hawar langhan patu aklamlong APHLC asong pen 6 schedule awareness lapen mass joining program kepadopon. Kuligao lems adung ingnar ahur humnia kulat kaphalang notekang. Kijuna lang pong kontraktor tum kiklaim asai kasai oi. Pangkas official YouTube channel ahin pen karbila marjan kimi kabondapon. Karom don marley pini studio long nili thare monosengti pini kecheng sia beta arjuponek tha. Rongkhang hawar langhan pathua klamarong APHLC atum pen 6 schedule cherok tok amai lapen mass joining kepadopon. APHLC Rongkhang hawar committee mai pu longki kram sapen arisang hoa tu penjepatir pi ponsi patumi chiti ni pioneer cap alni Rongkhang constituency arlo langhan pathua klamalong APHLC asong pen 6 schedule awareness program lapen APHLC mass joining program ajai mek kedeng pon lapen bangso awareness ajai mekalong kadu kave longsir cap a constituency arada tumta chetong dun pen mayardi pidun ti bangso mai long APHLC Rongkhang constituency committee mai pu longki kram sapen maijari ponsi alhisrami pachini pon apen bangso mailong kachetong dun APHLC maipu jai kathar kongchun bang sarkari rongphar APHLC wothat langso STLIC maipu bikrom hanse korsing timung APHLC lamjai sarpo angtong ingti kathar women wing amai phi rita kram sapi lapen APHLC asong along klendam rapet kethe kidingatu ketong nonti lapen bang somai long kaprek asong along pen JOC puthot APHLC asong along bang tharo ke thomso se amolokatum amethang asong aphan aning ki hanghi ki claim kedam aning ke dogde dat ajok se puthot APHLC asong along chepok don renti bang suri hini sose arak chetong pen mai ing samjin pen pachon pon nokam pen homson de report Karbi Daily News border number serak di Assam government to Karbi and Command and tribal Congo kapai itu kapai take dia mandi lawan tu alam give and take upon tapi lagi itu jiwai pemida itu kan orang kecil itu APHLC dan itu lah itu 1951 anikan lah border ahoy kemesak itu not apa pun government Karbi ang log islas di mahasautan, ning isitulunang, intin isitulunang, ilitong apikasongki, democratic, labang ke, ilitong state kilong ng jitlete, anutin abang kupin sa tabi, majority sa ilitong langji, lapen, ratsi, ingwaji. Matang hathe lapen logi kating ni GPA nung JOC ni APHLC na asong kita. Lapen ke, pini asong pon, amay ke, ning sampik lo, rada tu ampin ataupun ambil kita ni ajak ni, lapen ke pini asong pon, GPA na join dun, kongres na join dun, lakan, lakan alam join dun lo, ning sampik lo, lapen ke angkut sesi mo jikrang kami joining program ke di pondok ko. Don marli pini adun chuabirta habit angnar habira jo kichoson kawe pena jok rong kateng khek laposon litum thegelong bom borjana habar ke parlo kuligau along busame kedamtang ajo apora khot towara ri ke do khumnia kulat ke phalang no tekang lakhain koi raisi borjana habar ke parlo kuligau habar patwe ajo porphai ke thom apor malom konat ne pen ingnar ahor wang pen kuligau lems adung towar pi ari along ke do khumnia kulat ka phalang no tekang kulat ahem pu atum ingnar ahor ke wang pu chini si tong se kot pen kulat anung anat thu ang hapen katsi apran chepajok kulat ahem pu atum anima ing tipi alangli suri ing koi so se akhia dat na hoklo na pen alangli asumar lokacharli akitab akakot hehuta na hok dundo anima ing tipi alangli achor avelo lapen alangli ke asopi lapen asumar atum pensi dorapet alangli tum ave pin pen Cuklem bor ipon bom napen pining cot kalis kedamtang aning kan setame phangnolo puta pachini dun sarchin thong teron alang lita suri thong kep sose ahormu na hok dunlo sonsi sang han fridge
biskut ingti hehui pen cenglok pinangan ahormu nahok loposi kulat ahim pu atum pen pherang ke atum kahom ridam ahut nang chathandon Songdat chotelot chot pensi kulat kachopar jabdon lapen lahai hui pensi asomar atum aphan setame lo pasarali idun bom lase alangli tum ahin pet forest department lapen borjan MSC surjo rongphar karna Thomas council em atum aphan kerap chohang pon hanjang lang sopen video journalist mongweteron along trison lekhe report Karbi Daily News বস্তু বহুত নষ্ট হ'ল কমেও 20,000 নিচিনা গ'ল গোটেই বস্তু আলুৱে দালিয়ে চেনিয়ে বিস্কুটে চব শেষ হৈ গ'লগৈ আৰু ঘৰো গোটেই ভাঙি চিঙি খতম শেষ কৰিলেগৈ ৰাতি আমি ইয়াতে আছিলোঁ ল'ৰা ছোৱালী আছে 3টা আকৌ মা আৰু মই আমি গিটাই আছিলোঁ বা এটা যেন সহায় কৰে আৰু Hemipi pot nilita hemipi nilisopi ta hemipi phan nang rapte pusi nili ining chot hilo la khalo dukan saman ke kom hita 20,000 ke abisi pen ke la hem ar pong ayat sop ta phalang hote kang lap lo la hangri tum phalam so si nang hon pi asante poyale Juning sang pon lo pining bang ke ahem mat nang phalang ho piti kang lap ahor ta ke thor alang pong ta kerop Karbi sarlam the claim ta jogje tam ta jogje dehoria habar arat aphan contractor atum PHC alang kapajun longji aphan langpong kasalok pithu ke claim ki oi Lakhai ngora trok duar baguri constituency ke parlo dethor police station angkang apar dehori kudam singnar arong arat aphan kijun alang pong kerap kasalok asai paklem toilo bonstame contractor atum ke claim kasai oi ajok arat atum kisung pen jokon elang bangso alang pong langroy alang thelo polotang te ponda teti napen ningkreng apora hot positame langpong kreng klong teti Lason sai oi ke claim contractor tong ke claim chenam mate MSC Richard Tok B tong kapin khat ma puta rada tumpen chethan pon Laposon sai oi a contractor aphan Karbinong Thomas council atum kopisi contractor KPP nangji chongsi claim thekte putangte mathame me chenam News Text Report Karbi Daily News Karbi Anglong ariso ejang non owe kimia tum penangan lun lam tomo kapazirmi ketok ka banda laposon dotanglo nasi Pangkas official YouTube channel atum pusitame non puthot Karbi lamarjan kimi salam pontanglo Eli Karbi karbakatum stame lun lamarjan kethekkenang sot Khailongri amolok nang pachini ji polotang te isi lamarjan kabonda lapen kacheparjan ta isi rat angno kachepachini longji ang theklo lapen lun lamarjan kabonda pen setame isi apiapo rat aphan nongme kewan piang theklo lasonsi nono wikimi kachik thurmi kithek ser abang kubang phi amethang aning ke hang pen lun lamarjan kabonda ponse pini rat det pi amolok ta karbia khaipu chinilo Lasonsi Pangkas official YouTube channel ahin pen nang phansi kabir tipu lun lamarjan bonda pon bomlo kachapatan bang fulake Samson Kathar Bobita Bepi apen director Pangkas Teron Mohor Nep abang S Kramsa lapen Babison Ding e bangsolun arjan nonamat ke Mohor Nep bom si dolang Mola bangsolun alamarjan Mohor Nep tanglo polotang te Pangkas official YouTube channel along si release pon pola pe thek pon bo dong kam pen humsan de report Karbi Daily News Donmoli piniani kang sama beta bangla pats kang ton ponik lo lang ek bom tame Karbi Daily News channel ahok pet abirta kelong jiafan kadom